Pab kuv, niag ntsej muag dab no nws yuav muab kuv mos hais no. Pab kuv, kuv niam, pab kuv na has kuv niam. Kuv mas yeej tsis tau kiag li. Koj tsis txhob quab yuam kuv li ko. Zaum no mas koj yuav tsum tuag xwb. Ua, yog tseem tsis yaj tsis luag twg lawm thiab ne, tseem ceev tshaj dab lawm thiab li yuav. Yus twb yog dab, nws tseem ceev tshaj yus lawm thiab, yog nws khiav dua twg lawm tiag. Nws tsov tom tib neeg na, yog nws twb khiav los mus rau tod lawm los sav. Tam tseeb, cas yuav npaum kuv tawm ua luaj, tseem luag ntev luag ntau, nws twb khiav dua toj lawm. Pawv noj lawm zaum no yus cov muaj plhu luag ntev luag ntau, nws khiav dhau tod lawm tiag. Tam tseeb lwm zaus mas paub cai lawm ntag, tsis txhob luag luag lawm. Muab nws xyuas tag tso, yuav luag mam luag tom qab twb tsis lig. Tam tseeb, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces ntshe yuav tsis caum lawm. Ntshe yuav tau mus thiab tsam yus tus ntxhais laj laj tos lawm thiab, mus txog los tsam nws ho yuav muab yus cem thiab. Mus. Pab kuv thiab, thov pab kuv thiab, thov pab kuv thiab hlob Npliaj, hlob Npliaj thov pab kuv thiab, thov pab kuv thiab hlob Npliaj, hlob Npliaj thov koj pab kuv thiab, hlob Npliaj thov koj pab kuv thiab na, hlob Npliaj thov koj pab kuv tiag tiag li os hlob Npliaj. Pab koj, koj yuav kom pab koj li cas no mas, yog ua li cas rau koj lawm tiag, koj sim qhia los soj, yog ua li cas no. Hlob Npliaj thov koj pab kuv tiag tiag li os, kuv ntshai dhau hwv lawm, twb yog hais tias kuv pom, kuv pom os hlob Npliaj, twb yog hais tias kuv pom. Yog koj pom tus dab tsi tiag no mas ua tib zoo piav rau kuv thiaj li nkag siab, koj tsuas yog hais tas zog li ko xwb leej twg thiaj li yuav nkag siab no. Sim ua tib zoo piav rau kuv mloog soj. Hlob Npliaj, twb yog hais tias kuv los txog tom kev, kuv ntshai li dhau lawm hlob Npliaj. Koj yuav tsum ua tib zoo piav thiab mas, yog hais tias koj piav li ko xwb ces kuv yeej tsis to taub thiab tsis nkag siab txog kiag li. Koj yuav tsum piav hais tias yog li cas rau li cas kuv thiaj li yuav pom qab pab koj. Hlob Npliaj, twb yog kuv ntshai dhau kuv thiaj li piav li no xwb. Hlob Npliaj, twb yog hais tias nws zoo li no, kuv los ib leeg txog tom kev ces lub sij hawm thaum kuv los los ua li cas cia li muaj ib niag poj dab, nws ya puag saum qaum ntuj los los xyov yog nws poob qhov twg, poob nrov poog ntawm kuv hauv ntej, ces nws luag nrov nrov ha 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 ha. Ces thaum nws luag ntsia kiag li no xwb kuv ntshai dhau lawm, kuv xav hais tias yog kuv tsis khiav ces kuv kav tuag xwb, ces kuv thiaj li tib plhaw dhia los tsev lawm xwb. Kuv tsis paub hais tias xyov niag poj dab ntawd nws caum kuv los tsis caum thiab tsis tas li ntawd kuv thiaj li dhia los mus, kuv yeej tsis saib tom qab hais tias xyov nws mus dua twg li lawm os hlob Npliaj. Yog li ntawd kuv ntshai dhau lawm, kuv ntshai dhau lawm, kuv poob plig lawm os hlob Npliaj. Thov koj thiab hlob Npliaj, thov koj hu kuv plig yom. Tsis, kuv yeej poob plig lawm tiag tiag li os hlob Npliaj. Kuv thov koj, thov koj hu kuv plig, hu kuv plig tas peb mam mus tsev. Yog hais tias nws yeej muaj tseeb li koj hais ntawm ko tiag ces yeej yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Yog koj tsis raug tus dab ntawd tom twb yog koj muaj hmoo kawg nkaus li lawm. Tab sis twb los txog tsev lawm ces yog koj xav hu plig los cia ib chim mam li mus nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj hu koj plig. Hlob Npliaj, es ntawm no twb txog tsev lawm los? Kuv xav hais tias tseem nyob puag tom hav zoov xwb no. Twb los txog tsev lawm tiag los sav, cas kuv yuav ntshai txog qhov uas kuv yeej tsis paub hais tias peb lub zos nyob qhov no. Yog kuv coj tsis tau neb thiab mas ntshe kuv twb dhia dhau peb lub zos no tod kuv twb tsis paub os. Hlob Npliaj, txaus ntshai dhau lawm, kuv pom ib niag poj dab. Tsuas muab tham qhia no rau neb xwb os hlob Npliaj. Neb mam li lawv qab, kuv ntshai dab dhau kuv mus ua ntej lawm hlob Npliaj, neb mam lawv qab nawb. Zaum no ces tus hluas ntawm no nws pom dab lawm tiag tiag. Yuav tsum yog li no nej thiaj li yuav paub tab thiab paub cai. Yog tsis li no mas nej cov hlua yeej tsis ntseeg kiag li. Tab sis zaum no niag poj dab no rov qab pib los lawm thiab, peb ces yeej yuav tsum tuag xwb. Kav tsij rau rau siab mus koj niam, ua tseem tsis nres ntawm no thiab. Ob yus los txog ntua chaw li los, yam yam ib hnub no mob noob qes tas li. Txog yus qhov chaw lawm ces kav tsij rau siab ntso mus da dej tso, yuav rawm pw ntag lauj. Sab tag npaum li no, cas khaum noob qes ua luaj li thiab. Yog leej twg tiag no, ua cas tseem los pw ntawm kuv qhov chaw ntawd lawm thiab? Yog leej twg tiag na? Yuav tsum tau ceev faj tsam ib ntsis ces nws muab yus xyuas thiab. Yog dab los yog neeg, yog tus dab tsi tiag? Yog leej twg tiag no, ua cas tseem muab plhu los pw tsaug zog ntxias ntawd thiab ne yog? Nws ntsej muag no yog leej twg tiag ne? Kuv sim mus muab nws tsam no xyuas kiag saib. Hais, koj na, koj sawv los na has, koj na, cia li sawv los seb, sawv los na has, koj yog leej twg? Koj yog leej twg no? Koj yog leej twg no has? Cas yog dhau niam laus lawv muaj, koj tsis txhob caw kuv thiab lauj. Koj yog leej twg no? Koj yog leej twg no? Ua cas koj nyob ntawm ko? Siab mas, kuv tseem tab tom nug koj hais tias koj yog leej twg ua cas koj los pw ntawm kuv qhov chaw no no? Koj yog leej twg? Kuv yog leej twg no los? Es koj yog leej twg thiab no? Kuv tsis tau paub tias koj yog leej twg. Yog koj xav paub tias kuv yog leej twg ces koj hais tsis qhia koj tus kheej seb koj yog leej twg thiab no. Koj sim qhia los seb koj yog leej twg. Kuv xub nug koj na, kuv nug koj hais tias koj yog leej twg, koj yuav tsum qhia kuv ua ntej hais tias koj yog leej twg tso, qhia los rau kuv seb koj yog leej twg no has. Tsis tau, koj yeej yuav tsum qhia koj tus kheej rau kuv ua ntej tso. Koj yuav tsum yog tus qhia rau kuv ua ntej tso. Koj qhia ua ntej. Koj qhia ua ntej ntag. Koj qhia ua ntej. Koj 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 ua ntej. Kuv los nrog koj tus ntsej muag ntawm ko sib cav dhau heev lawm, koj xav paub kuv lub npe hu puas yog? Kuv lub npe hu ua Naj No Mi Naj Tau Sib. Koj nqaws nqaws puas yog? Koj lub npe hu ua li cas no? Koj sim qhia los saib. Koj xav paub kuv lub npe thiab los? Tau kawg, yog hais tias koj xav paub kuv lub npe ces kuv mam li qhia rau koj los mas. Kuv lub npe hu ua Dub Muag no. Suav cia li thaum kuv niam kuv txiv yug kuv los ces kuv yeej tsis pom nkawd hais tias nkawd yog leej twg kiag li, thiab nkawd zoo li cas. Tab sis mas twb yog hais tias thaum kuv yug los ces kuv ob lub qhov muag dub dub, ces nkawd thiaj muab kuv hu ua Dub Muag no na. Tab sis mas kuv kuj tseem muaj ib tug niam laus, niam laus kuv tus niam laus mas muab hu ua niam laus Liab Muag no na. Nws ob lub qhov muag liab liab, nws thiaj muab hu ua niam laus Liab Muag no na. Koj puas xav paub mas? Koj paub na, koj paub kuv tus niam laus Liab Muag wb mas, wb mas raug raug zoo huj, wb mas ua ke tas li tas li tas li. Koj no tsum tau lawm, kuv tsuas yog xav paub koj lub npe xwb, kuv yeej tsis xav paub txog koj lub neej kiag li. Tab sis txawm hais tias koj yuav yog leej twg nyob qhov twg thiab tseem yuav mus qhov twg los yeej tsis tseem ceeb. Koj kav tsij cia li khiav ntawm kuv thaj chaw no mus. Koj puas paub hais tias thaj chaw ntawm no nws yog kuv thaj chaw, kuv yeej ib txwm nyob los mus. Yog li ntawd koj yuav tsum khiav ntawm no mus, koj nkag siab los los tsis tau. Yog koj tsis khiav kuv yuav tsum kom koj tuag tag kiag. He, koj es koj yuav mus hais dab tsi li ko? Txawm hais tias thaj chaw ntawm no nws yuav yog koj thaj chaw thiab nws tsis yog koj thaj chaw los koj yuav tsum muab xav hais tias kuv yog ib tug qhua uas koj thov cai tuaj xwb no. Koj yuav tsum cia kuv nrog koj nyob ib hmo ntawm no, tag kis kuv mam li mus, vim rau qhov hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm thiab koj sim xav xwb mas, kuv twb tsis pom qab yuav mus qhov twg li lawm ne. Thiab tsis tas li ntawd, txawm hais tias kuv nyob txog tag kis los koj yuav tsis ntiab los kuv yeej yuav tsum mus xwb. Ua li ntawd kiag xwb yom tus me phooj ywg. Txawm koj yuav hais li cas los yeej tsis tau kiag li, kuv yeej yuav tsis tau txais ib tug neeg zoo li koj, koj yuav tsum nkag siab li ntawd, tsis tau ces yeej tsis tau xwb, txawm koj yuav hais npaum li cas los yeej tsis tau. Yog koj tsis mus ces kuv yuav ua kom koj quav pais kiag xwb ntag hos, koj hnov lawm los pom, kav tsij cia li mus. Ho yog ua cas koj yuav mus ua nyaum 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 tag npaum li ko thiab? Koj yuav tsum cia kuv nrog koj nyob ib hmo no na, nyob ib hmo tag kis thiab na, kuv mus na. Tag kis kaj ntug ces txawm koj tsis ntiab kuv los kuv yeej mus na. Thov koj thiab mas, es cia kuv nrog koj nyob ib hmo no yom, rau qhov tias kuv tsis pom qab mus twg. Koj sim xav xwb mas, hav zoov loj li loj li no, kuv yuav paub mus qhov twg? Es cia kuv nyob no yom, nrog koj nyob ib hmo mas, ib hmo kiag xwb, thov mas, thov ib hmo xwb, tag kis kuv mam li mus na. Yuav li ntawd xwb yom. Yog hais tias koj xav nyob rau ntawm thaj chaw no ces nws tsuas yog muaj ob txoj hauv kev rau koj xav li ntawd lawm xwb. Ib, koj yuav tsum ntaus kom yeej kuv, koj yeej paub txoj cai ntawm hav zoov no zoo. Yog hais tias koj xav nyob luag thaj chaw ces koj yuav tsum ntaus kom yeej luag koj mam li tau nyob. Qhov thib ob ces koj yuav tsum cia li khiav dog khiav do li ko mus xwb, seb koj yuav xaiv qhov twg. Yog koj tsis ntaus nrog kuv ces kav tsij cia li mus. Ho yog hais tias koj xav nyob ces koj yuav tsum ntaus kom yeej kuv tso. Yog koj yuav xaiv qhov twg, kav tsij hais los xwb. Ho nws yog li koj hais tiag, coj niag cai quav dev nyob rau ntawm hav zoov no mas, yog hais tias ib nyam no kuv xav nyob koj qhov chaw ces kuv yuav tsum ntaus kom yeej koj xwb, ces kuv yeej tau nyob koj qhov chaw. Ho tsis yog li ntawd ces kuv yuav tsum tau khiav kuv mus xwb. Ua li ntawd los ua no mas, coj niag cai quav dev no nws muaj lawm ces yuav tsum tau siv thiab. Yog li ntawd cia kuv mam ntaus nrog koj. Yog hais tias, tab sis txawm hais tias kuv ntaus yeej koj los kuv yeej yuav tsis ntiab koj mus kiag li. Yog li ntawd ces nkag los seb. yuav ua kom koj quav dim kiag. Yus xwb yus mam li mus, yus yeej ces ntshe yus yeej tau nyob. Sim rov qab sauv los soj, koj niag ntsej muag ntag ko no koj yuav hawv npaum li cas, sauv los no has. Cia li sauv los, yog koj tsis sauv los ces txhais tau hais tias koj yog tus swb los no lauj. Ua cas mob luaj no, mob npaum nkaus nceeb pem. Ua tas ceeb, ntsej muag no cas siv yog luaj ne, paub puas tag kuv ncaws nws noob qes kiag los. He, nim no kuv swb koj, tau kawg, kuv yog tus swb koj lawm, kuv tsis muaj zog ntaus nrog koj lawm. Kuv tuaj tau ob peb hnub no kuv tsis tau noj dab tsi hlo li, kuv tsis muaj ib lub yog li ces, kav liam, kuv yog tus swb ces cia kuv mam mus. Yog hais tias koj tsis pom qab mus qhov twg lawm no ces los nrog kuv nyob ib hmo ntawm no, tag kis koj mam mus los yeej tau. Puag ta kuv tsuas lam hais li ntawd rau koj xwb, tab sis tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm, ntshe koj yuav tsis pom qab mus qhov twg lawm, los nrog kuv nyob los yeej tau kawg. Koj hais tias kuv nrog koj nyob yeej tau no los? Koj kam kuv nrog koj nyob los? Tau kawg mas, kuv tsis ua phem koj li os. Nyias nyob nyias ho. Xyab kuv dhau, kuv xav tias yog koj tsis pub kuv nrog koj nyob mas ntuj, xyov kuv tseem mus qhov twg thiab ntshe mus nkaum qab zeb qab cas. Yuav ua cas kuv niam yuav mus ntev tag npaum li no yeej tsis txawj los kiag li ne? Tsis yog hais tias mus tua rau qhov twg lawm thiab los ua cas? Tej niag pog laus no mas ntxim ntxim ntxub lawm, mus qhov twg mas yeej tsis paub maj kiag li. Ib pliag ces kuv yeej tsis yeej ntshaw tos kiag li, kuv mus kuv ua ntej xwb tiag. Tau luag hais tias tas nkhaus tsis rauv neeg laus tsis yuav, ntshe yog zoo li no tiag laus. Tej niag neeg laus no mas mus qhov twg yeej tsis paub maj. Ntuj no tuaj lawm koj nyob qhov twg, nruab hnub mas yeej tsis luaj twg, tab sis hmo ntuj pheej los los kua ntswg. Tus neeg zoo nkauj, ua cas koj ho tuaj nyob ib leeg ntawm no ua tus dab tsi? Hais kuv no los, kuv yeej tseem nyob rau ntawm thaj chaw no. He, puas yog hais tias koj nyob tos ib tug neeg zoo nraug ntxiag ib yam li kuv tus ntawm no? Koj mas zoo nkauj tiag tiag li os, tseem zoo nkauj tshaj li nkauj mab thiab nkauj sua, zoo coj mus ua paum kawg nkaus li. Los tso dag xwb, koj zoo coj mus puag pw kawg nkaus li. Koj puas yuav kam mus ua kuv tug ne yom? Yog koj, koj hais ua tus dab tsi li ko? Kuv yeej tsis nkag siab thiab yeej tsis to taub txog yam koj hais ntawm ko kiag li. Koj tsis nkag siab no los? Kuv xav kom koj mus yog kuv tus poj niam no, mus nrog kuv nyob ua ke noj ua ke pw ua ke. Tom qab ntawd ces wb yuav muaj ib co me nyuam coob coob, lawv yuav zoo nkauj thiab zoo nraug heev li. Yog li ntawd qhov ntawm no kuv muab xav xwb ces kuv twb los los quab ncaug lawm, tsuag tsuag kuv maj maj li lawm os. He, koj na, koj xav hais tias koj zoo nraug heev no los? Koj nyuam qhuav pom dheev kuv xwb, koj tseem sim muab kuv coj mus xav deb tag npaum li ko lawm. Tab sis koj thiab kuv wb yeej tsis sib phim hlo li os. Koj hais li ko txhais tau hais tias koj tsis phim kuv los? Yog kuv tus ntawm no nws tsis phim koj no. Ua cas kuv hais npaum li no koj tseem tsis nkag siab thiab los? Txhais tau hais tias wb tsis sib phim, wb tsis sib phim ces txhais tau hais tias wb nyob tsis tau ua ke. Koj ho yuav mus hais tus dab tsi li ko? Koj puas paub hais tias tau ntau lub xyoo dhau los no kuv yeej tsis tau ntsib ib tug poj niam li lawm. Yog li ntawd kuv ntsib koj zaum no ua rau kuv ib ce laim pes daws. Kuv xav tau koj heev, xav tau koj lub sij hawm no lawm. Koj tsis txhob xav tej yam lwm liam li koj rau kuv. Tsis yog hais tias tau ntau lub xyoo no koj tsis tau ntsib poj niam los koj yeej yog ib tug uas dab liam xwb. Lub sij hawm no nws tsuas muaj koj thiab kuv lawm xwb, yog li ntawd kuv yuav tsum deev kom tau koj xwb xwb li. Kuv niam, niag dab ntawm no muab kuv npau lawm. Koj tsis kiag, koj kiag los yeej yuav tsis de. Yuav tsum muab deev kom tau xwb. Niag ntsej muag dab, koj tsis txhob muab kuv ua li cas na. Pab kuv, kuv niam. Pab kuv, niag ntsej muag dab no nws yuav muab kuv mos hais no. Pab kuv, kuv niam. Pab kuv na has kuv niam. Yog sab ntsej los yog ua cas tiag ne yog? Ua cas hnov kuv tus ntxhais hu hu kom pab? Ntshe yog nws ntsib teeb meem, muaj neeg ua phem rau nws lawm tiag. Yuav tau ceev tshaj deb mus saib seb ua cas tso. Niag ntsej muag dab, koj tsis yeem kov tsis yeem xuas kuv qhov twg li na. Koj puas paub hais tias kuv tseem yog ib tug nkauj xwb xwb, koj tsis yeem kov kuv qhov twg li na. Yog koj tseem kov kuv thiab ces kuv yuav ncaws kom koj noob qes tawg. Lub sij hawm no koj tseem yuav hais thiab tseem yuav qw li cas los koj yeej yuav tsum mag aim xwb, kuv mam li ua kom kuv noob qes tawg kiag hauv koj ob ceg los tau. Xyuas tso. Pab kuv, kuv niam. Tam tseeb, koj yuav ua neej tseem ua kom tsheej neeg kiag, yuav ua dab tseem ua kom tsheej dab kiag seb koj yuav tsis paub txaj muag kiag li tiag. Tseem yuav muab plhus los muab kuv tus ntxhais coj los mos ua deb ua npua ntawm tej hav zoov hav tsuag no thiab, cas yuav mus qias neeg tag npaum no. Thwj, ntsej muag ntawm koj, koj puas paub hais tias kuv tus ntxhais paum nyuam qhuav luaj ob nti xwb, koj tseem siv yuav muab nws mos deev thiab? Koj tsis paub txaj muag li. Lam koj lam yog tib neeg mas koj phiv mav tas, xya ib ob, phiv kawg maim loj tshaj plaws, muab me nyuam yaus mos ua deb ua npua. Koj tus ntsej muag dab ntawm koj, koj yuav thov tuag tiag. Koj niag ntsej muag pog laus ntawm koj ua cas tseem los tab kaum kuv lub sij hawm lawm thiab? Koj puas paub hais tias kuv twb yuav tau nqis neeb ua hiav los tau ob peb lub xyoos no, zaum no twb yuav tau raws lub siab xav, koj tseem los tab kaum kuv lawm thiab? Koj puas paub hais tias koj tus ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li no, yog leej twg pom tseem tsis mos thiab ces tus ntawd yeej tsis yog txiv neej yawg tsis muaj noob qes kiag li. Yej, koj niag ntsej muag dab ntawm koj, koj cas tseem muaj plhus hais li ko thiab los yog? Yog koj xav sib deev npaum li ko, sim los deev nrog kuv tus laus ntawm no saib, koj ho yuav tawv npaum li cas tiag? Los mas, yog xav sib deev tiag. Niag ntsej muag pog laus qias neeg zoo ib yam li koj tus ntawm ko, txawm hais tias yuav nrhab ceg kom kuv deev los kuv yeej yuav tsis deev kiag li. Nws tsuas yog koj tus ntxhais nkaus xwb thiaj li ua rau kuv lub siab lub ntsws puas ntsoog tas li no. Koj niag ntsej muag dab ntawm koj, koj xav hais tias ntshe kuv nim xav xav deev koj no puas yog? Tam tseeb, cia kuv muab koj hlais noob qes tas tso, wb mam tham tom qab twb tsis lig. Kuv ob rab niag hwj huaj tawm plaws los seb yuav los muab niag ntsej muag ntawd sam noob qes saib. Koj tuag kiag zaum no ntag. Tsis tau los thiab tso. Kuv ob lub noob, kuv ob lub noob no dua tug los, kuv ob lub noob dua tug los. Tuag zaum no yus ces tuag li los. Yog ua cas yuav mus sab tag npaum li no? Yus tus kheej twb tau zoo nyob, tau zoo noj thiab tau zoo pw lawm, ua cas tsis nyob tsis noj tsis pw twj ywm, ho tseem yuav tuaj ntawm tej no kom sab ua tus dab tsi? Tus niag ntsej muag niam hluas dub muag no, vim yog nws ib leeg nkaus xwb thiaj li ua rau kuv tuaj ntawm tej no sab tag npaum li no. Yog nws kwv nws ob yam txha rau twg lawm tiag ne? Nrhiav txog qhov twg los yeej tsis pom kiag li. Yog nws mus tuag lawm los yog nws mus ciaj los qhov twg lawm? Cas yuav mus sab ua luaj li no thiab no? Cia kuv sim mus noog niag dais pem seb nws ho puas yuav pab pom, nws ho puas yuav pom kuv tus niam hluas dub muag soj. Dais, dais, kuv sim noog koj seb koj ho puas yuav pab pom kuv tus niam hluas dub muag thiab no? Koj hais kuv no los kuv puas yuav pab pom koj tus niam hluas? Ho koj tus niam hluas ho yog leej twg thiab nws ho zoo li cas? Kuv tus niam hluas ces nws yeej zoo kiag ib yam li kuv no xwb, hnav khaub ncaws ib yam li kuv no, tab sis mas nws ob lub qhov muag dub dub thiab nws kheev kheev tham cuag li. Nws txog qhov twg los nws yeej tham lus tas li xwb, nws tau tham tuaj mas tham ua hav yeem lawm xwb. Ua li dais, koj puas yuav pom kuv tus niam hluas los yog hais tias koj puas yuav ntsib nws thiab? Nws nyob rau qhov twg lawm? Yog hais tias koj ntsib koj pom no ces koj pab qhia rau kuv saib. Koj tus niam hluas ces zoo kiag ib yam li koj, tab sis mas nws ob lub qhov muag dub dub thiab kheev kheev tham li ntawd xwb no los? Zoo nkaus li ob peb hnub dhau los no kuv yeej tsis tau ntsib tus zoo li koj hais sub na. Cia kuv sim xav seb ob peb hnub dhau los no kuv ho puas yuav tau ntsib ne. Nyob rau ob peb hnub ntawm ib thaum kuv mus nyiag Hmoob pob kws noj tim teb los kuv yeej tsis tau ntsib ib tug zoo li koj hais thiab. Nyob rau hnub ib, kuv mus noj txiv ncuav pias ua kub hawv quav puag pem ua txiv xeev laus lawv ntug teb los kuv yeej tsis tau ntsib ib tug zoo li koj hais thiab. Nyob rau nag hmo, thaum kuv mus khawb muv tom qab tsuas ntaj no, muv ple ple kuv noob qes to tag los kuv yeej tsis tau ntsib tus zoo li koj hais thiab. Nyob rau hnub no kuv los haus poob ntawm no los kuv yeej tsis tau ntsib tus zoo li koj hais thiab sub. Txhais tau hais tias kuv muab xav dhau los lawm, kuv yeej tsis tau ntsib koj tus niam hluas los yog tus zoo li koj hais kiag li. Dais, koj ua tib zoo xav seb koj twb tau ntsib kuv tus niam hluas lawm los koj yeej tsis tau ntsib nws li no mas. Kuv ntseeg tau hais tias koj yeej yuav tsum tau ntsib nws lawm xwb. tab sis ntshe yog koj tsis nco qab lawm xwb. Kuv twb muab xav dhau los lawm, kuv yeej tsis tau ntsib ib tug zoo li koj hais ntawm ko kiag li. Tab txawm yuav ntsib tus zoo li koj los yeej tsis tau ntsib hlo li, nyuam qhuav tau ntsib koj hnub no xwb. Tus zoo li koj hais ces yeej tsis tau ntsib tiag tiag li, yeej tsis ntsib yeej tsis pom koj tus niam hluas li. Pab koj tu siab kawg nkaus, cia koj mam li mus noog lwm leej lwm tus seb lawv ho puas yuav pab pom li ntawd na. Yog ua cas txog qhov twg los yeej tsis muaj leej twg paub leej twg pom kiag li thiab? Tsis yog nws mus tuag lawm los yog ua cas ne? Los yog hais tias niag dais ntawm no nws ua loj leeb tag npaum no, nws yeej yuav tsum ntsib yuav tsum pom xwb na. Tab sis ntshe yog nws tsis xav qhia kuv xwb, yuav tsum tau ua mus ua tib zoo noog nws tso, kom nws cia li qhia rau yus xwb. Yog lawm, yeej yuav tsum yog nws pom lawm xwb ntag. Dais, koj sim qhia rau kuv seb koj puas yuav pab pom kuv tus niam hluas na has? Qhia los, qhia rau kuv seb koj puas yuav pom puas yuav ntsib nws nyob rau qhov twg? Kuv yeej tsis ntsib tsis pom nws tiag tiag li. Yog hais tias kuv ntsib thiab pom nws ces kuv yeej yuav tsum qhia rau koj xwb, kuv yeej tsis dag li os. Kuv yeej tsis tau ntsib nws tiag tiag li hos. Dais, yeej yuav tsum yog koj dag kuv lawm xwb, koj yeej tau ntsib thiab tau pom kuv tus niam hluas lawm xwb na. Koj cia li qhia los seb koj ntsib thiab pom nws nyob rau qhov twg na has? Qhia los rau kuv. Kuv yeej tsis tau dag koj kiag li, kuv yeej tsis dag koj, kuv yeej tsis tau ntsib tsis tau pom nws. Yog li ntawd koj yuav kom kuv qhia koj li cas no? Kuv yeej tsis pom qab qhia koj tiag tiag, kuv yeej tsis tau ntsib nws tiag tiag li. Dais, koj cia li qhia los rau kuv xwb, koj sim qhia los seb yog kuv tus niam hluas nyob rau qhov twg na has? Koj cia li qhia los rau kuv. Dais, koj cia li qhia los rau kuv xwb. Koj tsis txhob quab yuam kuv li ko, kuv yeej tsis pom koj tus niam hluas tiag tiag li. Thov koj tsis txhob quab yuam kuv li ko thiab, kuv yeej tsis pom tiag tiag. Dais, koj cia li qhia rau kuv xwb, yog koj tsis qhia rau kuv ces yeej tsis tau kiag li. Qhia los, qhia los seb nws nyob qhov twg na has? Koj tsis qhia kuv mas yeej tsis tau kiag li. Koj tsis txhob quab yuam kuv li ko, kuv yeej tsis pom koj tus niam hluas tiag tiag li. Ua cas koj thiaj li los quab yuam kuv li no? Tsis txhob quab yuam kuv li no, kuv yeej tsis paub tsis pom koj tus niam hluas tiag tiag li. Ua cas koj thiaj li los quab yuam kom kuv qhia kom tau xwb? Kuv twb tsis ntsib tsis pom, yuav qhia tau koj li cas? Niag ntsej muag dais no ua cas yuav mus phem tag npaum li no thiab? Luag tsuas yog los noog luag tus niam hluas hais tias seb nws puas pom li ntawd xwb, tseem siv ua huam rau luag lawm thiab. Yeej tsis cem koj mus noj pob kws, koj yuav muaj Hmoob muab tua kom koj quav tshauj xwb lauj. Niag ntsej muag dais phem, niag ntsej muag dais phem tsis muaj siab ntsws. Ntuj, me ntxhais, cas koj yuav tsis xyuam xim kiag li, tseem cia niag dab ntawd los muab koj mos ua dog ua dig thiab. Yog koj niam los tsis ncav ces nws ham tsis muab koj ua paum tag lawm yuav ua cas? Nim zaus mas koj yuav tsum xyuam xim tshaj no ntxiv, tsam ces koj mag lawv muab tev ntawv thiab. Kuv niam, txhua yam no ces twb yog qhov koj pheej kom kuv tos koj tas li xwb. Thaum twg los koj yuav kom kuv nyob tos koj, lwm zaus ces ntshe kuv yuav tsis tos koj li lawm. Koj puas paub hais tias nyob zaum no niag dab ntawd nws tseem muab kuv deev lawm thiab ces kuv yeej tsis ua neej nyob, kuv yeej tsum tuag xwb. Me ntxhais, lwm zaus ces koj niam yuav tsis pub koj muaj tej niag teeb meem quav dev na, rov tshwm sim dua li lawm. Twb yog koj niam mus qhov twg los koj pheej xav nrog koj niam mus ces thiaj li zoo li no thiab tiag los me ntxhais. Yog li ntawd mas lwm zaus mas koj niam yuav mus qhov twg los yuav tsis coj koj lawm los cia koj nyob twj ywm xwb thiaj li phuaj phais rau koj thiab. Yog ua li cas xav mais no tseem muaj ib co niag dab uas yuav mos poj niam li no thiab? Kuv xav hais tias ntshe tib neeg thiaj li ua li ntawd xwb, tab sis nim no dab los yeej ua li ntawd tas lawm. Tsis paub hais tias ua neeg thiab ua dab nws ho sib txawv deb npaum li cas. Me ntxhais, dab thiab neeg los yeej muaj tus phem tus zoo, yeej muaj tus tsim txiaj tus tsis tsim txiaj li thiab. Tiam sis ua neeg nyob no ces tsuas yog noj zaub noj mov xwb, ho ua dab no mas yuav noj ntshav nkaus xwb mas thiaj li yuav nyob tau thiab. Zoo li cov niag neeg quav yeeb quav tshuaj, tsis tau yeeb haus ces tsis muaj dag muaj zog li xwb los mas.